Toi hás gorí mui Rengumot tákom, Rengumor current situation ore onoráre hoói deháito mone hoór, zati bái ainde onorá zani faribólla. Toi yían loi hoói ai. Mor bái ain, ICJ ma óiye dé mamala héyarin aicó soledde, 19 tarikor mazé fúraibóu dé, fúrai baade on the spot honó result, solution honó no nelibóu, determination ó ICJ ttú cín no goríbou. 6 mac laáli laibóu, 1 bosór laáli laibóu, e bosóror last karbari laáli laibóu. Toi incálla aññí mone gorír, añár opinion e hoódde ri, añár demake hoódde, hámeke Gambia nain goríbou. Gambia nain goríbou mani añára Ruáingga koum nain goijjúm de endilla, alhamdulillah, sóke dahá zar. Kiyólla aññí eçé Rengumot táki, Rengumor hála bassa age accíl de ek dhoilla, ehón ar dhoilla céñc ói zargói. ICJ start no óibar agottú, hearing start no óibar agottú accíl de ek dhoilla. Ehón ICJ hearing start óiyore eriyar hálot ar dhoilla bikká ói zargói, manúic ze tará nai mazé expert ókkol asé eriya. Ítara eçé Facebook or mazé lekáleki gorér, muke hoódde, endilla fúna zadde. Incálla hámeke Gambia nain goríbou. Kiyólla sóiyi de mor bái ain. Gambiyar gán sóiyi de ótolla. Ín Bormar Min Aung Hlaing e de feçai de Kukulain Tukulain hoóde ín zalem ókkol, íte military uggúa. Íte beca beci bosór deri ói giyé goi military ma goliyóre, íte koumoré divide gorédde, hás gorí añáráre finik goríbolla, añárár báte sensait ókkol Bangali hoói hoói oinno Nainjáttu aiyé de tedinte ókkolóre, Nainjar lidar ókkolóre, íte age age yó ILBC buli hoói, kái ommá de, yían kái ommá de, dhoóñr ofis asé. Yían ommá de Nainja yó Wenjir babute ofis yían. Éçe ek lombor óilde Kukulain za hoóde íte. Tolla íte English ommá de beci expert. Ótor Bormar military ókkole ítar yían ommá de dhoóñr di raikké. Honó decór tedinte ók, lidar ókkol ók, añárár babute honó ekkán gorí mottor ítaré muúntu diyé. Toi íte ín Rohingya noó, ín Bangladecóttu suri goillé de koum ókkol British zobanat, índilla hoóiyoré hoói aiyé de aijja noó mor bái ain ín. Mui dehómor de 5-10 bosór, 15 bosór lóti dehómor íte índilla gorédde. Íte índilla hoói hoói dehádde. Ítaré yó military dhoóñr gúne zaga yían di raikké. Tolla íte English bála gorí hoói zane de tolla, zane de tolla. Kintu incálla, maincé hoóde añára eçé cíca óile dhufíbo, fúl óile bácibo. Añára fúla de tolla incálla báciyum. Eçé ehón Rengumor mazé e ICJ start no goríbar agottú accíl de cúnar dam, academic quota cúnar dam accíl de 82 lak. Yá ICJ hearing start óiye mottor, eçé maincé online beci use goré toó, Facebook, TikTok, YouTube, TikTok, TikTok, TikTok maincé beci saá toó, gúne deké toó mamala yían. Ze taráttu foicá aóri asé, ítara Bormar hálotoré dhoóñr goríyoré Bormar hálot bedec ói zaibói goi, Gambiyaye nain gorí zaibói goi. Gambiyaye ICJ dehé ítottu, ICJ ttu zodi determination, genocide buli hoó, declare goillé mottor sára duniyaiye Bormare sibibó, Bormare, Bormare sáse no goríbo, Bormar decót ehón asé de embassy ókkol zaibói goi. Eén hoiyóre, dhoóñr goríyoré, dolo dolo gorí, cúna ókkol zetaráttu foicá aóri asé, ítara zaga cúmbottí yó no lor, garí gúra yó no lor, cúde cúna beloi dola gorédde tolla, aijja cúna 105 lak ói giyé goi. Mamala yián cúru no goríbar agottú accíl de 82 lak. Toi eriyar hálot bái yián ceñc óibo de dehá zar ni. Toi arekkán onoráre koumoré añáttu añár opinion añáttu zanaitó mone hoódde. Mor bái ain, ICJ súmpi cíya cíya goillé yó íte no manibó. Íte no mani Cinar bolloi, Raciar bolloiyóre itiyaré bola zuriya bút lodde ya. Maincé bút 100 mazé 5 percent uddú bút orikká asé, huinza no goré, maincóttu se huinza mone nái. Maincé no de, bút zai no de. No dile eçé iye kuwar mazé, bostir mazé, óice imu ókkol asé, ukkota ya imu ta imu asé de ítara. Eçé ar hodún ma baza asé, ítara banai raikké de. Híin ora ta góre góre zai zai ore ehón añí dito hoó, endilla hoó hoóre bola zuri lobar. Hás gorí aidde háilla añárar bostir mazé bút goríbo. Añára din bút hodin don't care, eçé beca beci. Eçé ar cempok gum baade, ma baza gum baade, oinno Borma ókkole yó bút interest no goré, no dibo. E bola zuri górot dhaha dhahaiyóre fulic military ye, ítarar ma bazar piu sóti ókkol asé de, ín ta bola zuri bút dong hoilé dile dibo de. Endilla ni bái aina. Toi íte no manibo, añí dekí, sóge dekí, íte no manibo, no manile íte Raciar ICC, Raciar uddú Cinare áku gorí ICC tulai faibo. ICC ttu ICC mazé change goríbo, transfer goríbo mamala yián. Toi íte ela Cinar uddú Raciare bitu mara faibo. Toi ela óile onora eçé bout bout beci activities báiyain ókkole hoódde onora fúniba. Añára yó fúnir, sóge yó dahá zar. Toi mamala time pass, aró time lagibo añárar. Añárar hás gorí Bangladecór mazé 10-12 lak añárar refugee óiye de, añárar koum, añárar zati, terfalor sánir, terfalor tole roi de, fure zore bizidde ítarattú decót zaibolla aró bout time laibo, ehón lager halotor ore. Kiyólla íte ICJ r gán íte no manibo. Ítare sanction duniyaittú lagailé yó ítare duniyaittú ek goijja. Añára eçé ki hoóde, somazottu basé hoóde né, ítare zodi duniyaittú oinno oinno other country ókkole somazottu basí felailé yó, íte baissá ek guaña tákibo, kintu dec sar ói zaibogói. Eçé ar Bormar manúic, yó dó hái nosí, hái nosí, hái nosí, hawaiya adár háfan Rengumor hálot, añí Rengum táki de añí sóge dekír. ICC ttú súmpic aicá goillé, ítare duniyaiye sanction lagailé, Bormar public ottú meçi há foribó. Toi íte eri no dibo, toi íte guaña ói zaibo. Tolla iín anasiyon hodin bicí selfish. Ítara ami aiccú ore no sá, ítarar kú aiccú be sá de. Toi añí lombor zati bái aindóre hoitó saidde one. Añár thákre toilde, mor bái ain, añárar koum beca beci koum, beca beci WhatsApp, YouTube, TikTok, añárar koume sala, gom fañs class fonná no fore. YouTube ot, Facebook ot, social media mazé fusari ókkol boni giyé goi añárar koum. Onora Allar duwai, Kúdar duwai, meherbani gorí divide goró de mamala yián, fitina goró de mamala yián, báiyolla báiye thane de yián, zati le zatiye thane de yián, Allar duwai, Kúdar duwai onora no gorí faille beci bála óibo. Kiyólla añárar time beci kori fai giyé goi. Ottó ye hoór añáráre, añára ettefak óiyoré, añáráttu loibolla. E time ot dó ehón añárar murubbi sáb Abu Majire hoi aiccí ya, Ataullare, hotole ain goríbolla, fáñci dibolla, ICC court ot loi zaiyoré. Toi mor bái ain iín kiyólla gorí farer? Añárar koum belomi beci, uneducated person beci, adá moloi, adá mackor, iíne beci luksan gorer mor bái ain. Toi zedún social media ókkol solar, éçe adá moloi, adá mackor ókkol beci mor bái ain. Nizor gaar uttor dó nize no sine, nizor koumor dóilla dó leader boni táke, koumor assú happiyé dó ítara dito sá. Eddúr báfi no fare de, Ataullare dei no fare ri. Ataullare endilla goríbolla hoilé Ataulla íba honnúa? Ataullar íba honnúa, íba hon zat? Ataulla e zol háredde hon zatolla háredde? Ataulla e Saudi Arobor Mokkar mazé, IC mazé, AC mazé no tákiyoré Bormar zolor mazé kiyólla goillé de? Hon zatolla goillé de? Kiyólla edin kurbani dedde? Iín añárar koume dur báfi no fare. Mui eçé hodún hodún Facebook, social media mazé dehóm de, hás gorí añárar Mondur. Itará añára sagóli ebbe diya no fare, buzóm de itará Bangladecór refugee kemot tákiyóre Mogor oddo añárar hóbor tóbor derfán mottú dhoór lager. Ítara sirif les taner de Ataullar, ARSA r ítara suk kái di no fare de, kintu ARSA r ducmoni hásil goríbolla Bangladecór refugee kemot tákiyóre nizor koumor beggún fúrai dibolla oddo añára e dhoóñr e ducmone Mogore sappai gorér, hóbor hoóñsar, índila mottú lager itarar hálot dehóm de, hodún hodún báiyain ere dehóm mui. Toi mor báiyain, zati báiyain, mor ekkán cára, mor zati ókkolore, onora social media mazé, yáki Facebook, YouTube, WhatsApp, TikTok, eçé eçé onora koumore divide gorí diyan no goró, meherbani gorí. Añára onora beggúne zan su zane dile kucíc gorí, e thaim ibár mazé añára bori uggúa ói faribólla. Kiyólla, íte ICJ re zodi íte don't care goille, e thaimor mazé OIC ttú mamala yián goijjé de. Foicá horí, Baruwa Céner ukilor foicá ín hom thiañ no bor báiyain. Beca beci thiañ musolmanor doror loiyóre e OIC r country ttú modot goijjé de, hórat goijjé de, añárálla, añárar right olla. Toi íte ICJ re don't care gorí de ela, ela OIC yó mal gorom ói zaibói goi. E thaimor mazé mor báiyain, onora añára divide no goríyore, divide no goríyore, añára ettefak gorí, añí hoitó saidde, añárar activist ókkol óite, añárar larúcúri ókkol óite, onora añára WhatsApp, social media mazé WhatsApp group solaidde, WhatsApp group mazé discussion goridde, WhatsApp group discussion ókkol fúnidde báiyain ókkol óite. Añára zodi beggún ettefak gorí gorí faille, duúnti ICC r ínti bout 12, 10 bosór hárai baade insáf kaim hoóde yián añáráttu soñgorá no foribó. Añárar gín, añárar zonomon loi, añárar Allar nam loiyóre, Allar sáñti loi, e OIC decór help loiyóre, añárar ín añára gorí feli faijjum e thaimor mazé, incállah. Añáráttu ó ICC mazé zai, eçe Raciaye, Cinaye, bituttún goríbo de, baát goríbo, bituttún goille abbar hondilla gorí gora foribó, íbare abbar hondilla ceifa gorí, e din rasta, e din thaim añáráttu fas no óibo mor báiyain. Ótolla hoitó saidde, meherbani gorí onora koumore divide gorí diyan meherbani gorí no goijjó. Íba zen party óuk, íba zendilla koumore luksan goríbo gorouk, ar koumor les no tainno mor báiyain, koumolla fitna no goijjó. Keéngorí boniyóre añára bori uggúa óiyore añárar koumor right, añárar motherland keéngorí añára wafes loiyum, onora añára beggúne yián be kucíc goijjum.